Hai una línea trazada. San Martín del Rey Aurelio.